Hi, hello. Pini ke jirpo atum pen enjoy-lo, mane laso aningkan ke kachetong ta last lo, lasi jirpo atum pen pu ok nangkecho bojar lo jo, lasi pini abang ke lapu-an enjoy-lo. Lasi la-an do-an pusitame pini ke kachekakpo, lasi nanglangdun bomnon. Yo guys, lake ok kangthan lok lo yo. Yo. Lahai ke kecho atum angse lo yo. Lahan abang ke ok kangthan si patanglo. Latum abang ke ok aphek kecham lok lo yo. Yo labang ke anitun abang lo dei. Yo labang ke ekdom ok kenam abang lo yo. Sita poisa kechirung anitum lo he. Latum abang ke phone ber lo yo. Kam klem selet pikpik lahai atum yo. Kam klem selet let phone keber lok lok. Lason yo an ketun yo. Than tang telang ma honang eh. Ongdung bo. Yo. Karhi kethe phuan yo. Ok suke ik sen elo pini ke. Yo, non ne an men po. Non an men lote han itun po. Yo, latum ok aphek kangthan lok lo yo. Arisi ot si kangthan yo, latum ok sak dokok si. Dano dak yo. Sita hor yun abang ter de guys. Itum hor yunje. Yo, party chome tidi. Hantun lo yo. Ok dolo yo, yang thu fry lo dei. Chetang re lo, ne ane cameraman si tang yo. Langmes, sani yo. Non nitun. Songja Ronghang. Yo, harsun yo guys, yo dei. Yo, ke-ong, so de kali. Yo, non abang eh. Pilo birik pen. Hanso, harsun lok dolo. Yok lo yo. Oh, nangthai poto. Oh, Songja hantun nangthai nangji do. Oh, okay, yok lo yo. Pini kopai the yo, arve yang dun kela yo. Hei. Anitun yo. Yo. Arve yang nok lo. Yo guys, ini ada ikut lok lo. Yo. Reng ang dun. Sanse yo, deke. Yo. Sanse. Mana mari? Nana kedam tu pa yo dei yo. Oh, la kulit pon namanya datang sih. Yo guys, yo dei. Yo, yo, chulok lo. Yo, la party do-an lo dei. Yo, okay, hek lo lo dei, la pini an lo. Pini abang an lo, arve nangpho do jo guys.